Abasae bono nigo basemigwe koenekia ng'a ngwetanga bare, gose ngokeyia bare okoboko ogotambe ase okoiba ebinto bi'abanto. Gokwana yaiga korwa ase ensemo ya Nyangusu, ekenyoro kia Bonyansiaga, Basi Bogetaurio, ebunge ya Bobasi, ayaiga ne ayaiga maega y'ekenyoro gwesokia na gosaga nomosae oyomo oywe okageire koba nokoboko ogotambe ase okoira ebinto bi'abanto. Eng'ana yabairire barobwo okomotongia koyia goika koera na gosiria obogima bwaye, ase bono nere anyara korusigwa nabanyanyimbo chinsemo echio na koirwa ase engendu ya nyamache, chingaki nere boigo obotuki bwachakire nemeroberio y'okoenigwa kwaye. Ekero yaika chinsa kianda, chinsa isano isato na enusu chirigeretie kianda, igo twaigwa ekuurota enene, mpaka naende twabuga ng'a ng'o okuure. Na mbakwanie twabokire mambia ya bono, twanyorire ogokumia okonene ase abaibori bachete omochie oyomo, bakanyara koba bakobuna enyomba koiba ebinto korwa oro. Abande ebanyorete bagotama, oyomo akabwatwa. Bono togosaba abasae baria bonde bonsi baroche omofano buna oyo, banyare bagotooreka. Tochandire iga gaki, bono abana amochi koibera chintakana. Chintakana, aye obwate amagoro kera egento, gose obwate obongo, omwana buna oyo abwate epigipigi yaye nyigwete atigete omwana ekemwerera nyomba. Chimbori nchiaibukurwa iga, bwango iga chimashini chi'obotangasachi nchiaibukurwa iga, na bono omosacha onga buna oyo okore buna ayanga buna aya, twabeire kirori. Nore baria batagete gochiunga noboibi, nabasabire. Goikera aiga tiga tonyare togotiga, kwa sababu tobe abamo babo b'okogikeria oboibi obo, kwa sababu kiboragenderere, abange babo ntoumie. Ase ekenyoro eke iga twabeire togochandeka amatuko amange sana, korwa chisegi chi'abamanyi chiasirete orogongo oro. Bono twaikeire tokogura nebinto intwe ase intwe, naende abanto bagotugura nabana baito. Abaminto, gose ekegori keria gekegokina bono, rigia egento ne chinguru chiao, ribaga ri'ogoetanana ase obotuko, korigia ebinto bi'abanto bande barigirie ime bono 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 omosae oyo, oyiira ase engencho y'ogota y'ogotarigia gokora egasi ne chinguru, atagete korigia ebiro ebiya abande. Aye baminto, tiga tokore emeremo ne chinguru, ekero tonyore ekero egiaito gegotokonya ribaga togochia koigwa tosirie obogima buna bono ase enchera enka buna eye iga, omomura oyo asiririe obogima ase enchera etabwenereti, onye ndiria arenge korigia ebinto biarenge ase enguru yaye tarenge gosiria obogima. Igo tiga torikore emeremo ase chinguru, ribaga togochia gokora ebinto bitabwenereti togosiria obogima.